kayo lasuran alutang tudenay maninta usah tuang buru asang kono dengan hanya singgah saja. Di adora sodun sana sa kampung sa pamainan sama nangko tapi jangan kuat usah jauh dari sana. Biarlah hendak bapiti tapi asalai babuni kaguno dalam nagari apa guno kayo balinda punya orang punya awak jauh dari sana. Biarlah hendak bapiti tapi asalai babuni paguno dalam